Shalom man banta kerina, terkhusus man bandu kerina Mamre, runggun Jambi enda, e makana i bas wari enda, silakoken me PA Mamre. E makana i bas pemena lebe, radu ras kita rende arah kitab ende-endenta, nomor 368, enda Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Makana gundari rende ka kita sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 360, I bas Tuhan Aku Megegeh. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Makana gundari ope denga sidengkehken renungen i bas PA Mamrenta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, lalap ikataken kami bujur ku adap-adapenndu Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu kami, seh i bas paksa enda pe banci kami dalam keadaan mejuah-juah. E makana Tuhan, i bas berngi enda pe ilakoken kami PA Mamre secara online pe Tuhan. Enda Kam tetap si pengasup kami kerina, gelahna banci min Tuhan, i bas keadaan si bagenda rupana pe, aminna kami terhubung melalui online pe, tetap banci kami er-PA Mamre. E makana Tuhan, enda kami kerina anak-anak Tuhan, sebab kami enggo sikap i bas megiken kerna katandu. E sebabna reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. E makana bahan PA Mamrenta i bas berngi enda, enda ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22, bage pe i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. I jenda oge kami, si pertama lebe i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22. Bagenda katana. Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak, Erdahin erbintuas labo nambahi kebayaken. E makana i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32, i jenda pe ioge kami. Olanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sabap kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si mbegisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus, ras pernembeh. Olanai kam siisak-isaken, ntah sicikurak-cikuraken. Olanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah kam, bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina i bas PA Mamre i bas wari enda, jumpa ka kita si jadi tema i bas kita ngelakoken PA Mamre, emkap nina erdahin alu payo, ya. Janah natsna pe ndai sebagi enggo ogeken i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22, bage pe i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. Jadi man bandu kerina Mamre, Bapa si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana, ya, kerna erdahin alu payo i jenda, mungkin kam enggo melala, ya, pengalamenndu i bas kam erdahin enda. Erdahin enda emkap iterangken i jenda erdahin alu payo, ya. E makana si pemena lebe i jenda ituriken kami, seorang, ya, mantan menteri, ya, Susi Pudjiastuti, ya. Jadi ia pernah ngatakenca bagenda, "Saya mungkin tidak berpendidikan, ya, tetapi saya berprofesional i bas erdahin," nina. Ya, jadi Susi Pudjiastuti enda seorang yang cukup, ya, menginspirasi masyarakat Indonesia di dalam bekerja, ya, di dalam memberikan yang terbaik bagi negara enda. E makana bagi nina ndai pe, aku sekalak labo si erpendidiken, ya. Si labo la perlu, si tidak mencapai jenjang pendidikan yang tinggi. Tetapi bas si erdahin e, yang si nikataken adalah profesional i bas erdahin, ya. E makana i bas Kuan-kuanen pe, ya, i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22 ndai si menjadi bahan oratenta i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas wari enda nina, ya, kulihi sekali nari, erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Nina, ya. Erdahin erbintuas labo nambahi kebayaken. Ya. Jadi i jenda adi siksiki da kam, si isiksiki, si teliti ia, lit i jenda kata bayak, ya. Ras terusna pe kata kebayaken. Ya, kata kebayaken. Jadi i bas Kuan-kuanen enda nerangkenca kepeken, ya, materi tidak menjadi tolak ukur, ya. Tidak menjadi tolak ukur i bas kinibayaken. Materi tidak menjadi tolak ukur i bas kalak bayak. Ya. Tetapi, ya, uga kin, ya, sekalak jelma makeken pemere Dibata e. Makeken pemere Dibata e menjadi pasu-pasu. Ya, menjadi pasu-pasu, terlebih nandangi keluargana, ya, nandangi temanna, bahkan nandangi negara enda. Ya. Mungkin kerina orang, ya, kerina kalak banci bayak. Tetapi hanya sedikit orang, ya, yang menyadari bahwa kinibayakenna e rehna i bas Dibata nari. E makana i jenda pe inen kami, i bas Perjanjian Lama bage pe ras Perjanjian Baru i jenda, i jenda kinibayaken enda kepeken rehna perbahan pasu-pasu Dibata. Contohna lebe ya, si pertama lebe, Abraham, ya, Abraham, bapa orang percaya. Ya, disinehen i bas 13 ayat 2, i jenda nina, Abraham bayak melala biri-birina, ya, melala biri-birina, kambingna, lembuna, pirakna, bage pe emasna, nina. Jadi enda nandaken kepeken Abraham enda selaku ia bapa orang percaya, ya, ia pe bayak. Tetapi si tek kita bahwa, percaya kita bahwa bapa Abraham enda perbahan kinibayakenna enda perbahan pasu-pasu Tuhan. Si peduaken erlajar ka kita i bas Ayub, ya. Enda pe banci sinehen i bas Ayub 1 ayat 3 bagenda nina. Biri-birina lit 7.000, untana 3.000, lembuna 1.000, keledena 500, ya. Enda ngatakenca kepeken Ayub enda pe adalah seorang, ya, yang kinibayakenna i bas zaman e ikataken menjadi kategori bayak. Bayak secara materi. Tetapi kai si terjadi i bas Ayub? Kepeken i jenda ia, Ayub enda aminna bayak pe ia, tapi tetap ia erkemalangen man Dibata. Ya, tetap ia erkemalangen Dibata. Sieteh uga kin cerita seorang Ayub, ya, yang aminna ia bayak pe rempet kernep kerina kinibayakenna. Tetapi kai si terjadi? Ya, kai si terjadi? Tetap ia erkemalangen man Dibata. Sebabna tek ia kepeken kinibayakenna e, materi-materi, biri-birina, untana, lembuna, keledena, enda rehna i bas Dibata nari. Jadi bas paksana kernep pe kerina e, ia labo ceda kel atena. Tetapi tetap iendeskenna kerina man Dibata, ya. Janah melala contoh-contoh si ngatakenca kepeken kinibayaken seseorang itu berasal daripada Tuhan. Janah pe selanjutna, ya, i bas Efesus 4, ya, ayat 25 seh 32 si enggo oge ndai, ya. I bas, terkhusus pe i bas pasal 4 enda, ya, i bas pasal 4 enda, i jenda Paulus nulis surat enda man kerina kalak si enggo tek. Ya, man kerina anak-anak Tuhan, terkhusus pe si lit i bas perpulungen Efesus. Ya. I jenda isehken Paulus suratna enda gelahna banci makeken kegeluhen si mbaru, ya, makeken kegeluhen si mbaru janah nadingken kegeluhen si ndekah. Memang i jenda adi sinehen, ya, i bas Efesus 4 i jenda memang labo kerina ngerana kerna pendahin, tetapi i jenda irakut menjadi kegeluhen si ndekah berubah menjadi kegeluhen si mbaru. I jenda ipilah-pilah kami, ibagi-bagi kami, uga kin si tuhuna, ya, kegeluhen si ndekah enda. Enda pe banci kari mungkin si kaitken ku tengah-tengah kegeluhenta. Apakah kita masih memakai kegeluhen si ndekah enda si bagi iterangken oleh Paulus enda? Ya. Si pertama lebe, kegeluhen si ndekah enda kepeken si pertama lebe arah pengerana, ya, arah pengerana. I jenda ikatakenna, ula ngerana si la turi-turin. Ya, si la turi-turin. Si peduaken, ula erbual. Si peteluken, tadingken cian ate. Selanjutna pe, ula si isak-isakken. Selanjutna pe, ula erelem-elem. Ya, enda i bas pengerana lebe. Rusur denga kepeken i bas kita ngerana enda, mungkin maun-maun la erturi-turin. Ya. Mela rusur denga ka pe kita erbual. Ya, rusur ka pe cian ate. Rusur denga ka pe si isak-isaken. Ras si debanna. Enda ngatakenca kepeken pengerananta enda, enda si ndekah denga enda. Janah selanjutna pe, i bas perbahanen si ndekah. Ya, adi ndai pengerana, enda gundari kerna perbahanen. Perbahanen si ndekah i jenda si iterangken oleh Paulus, i jenda si pertama lebe nina perbahanen ula merawa. Ula merawa. I jenda pe nina memang, ya, adi secara kegeluhen mungkin ula merawa ningen kuakap adi salah ka kalak, e la ka mungkin kita la merawa me bage. Tetapi i jenda katakenna, oh, adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu e seh ben wari. Sebabna nina, adi dunia psikologi kepeken, apabila kita menyimpan amarah, ya, terlebih sudah berhari-hari bage, e banci nambah pinakit ku tengah-tengah kegeluhenta. E makana apai kita, ya, kam si rusur merawa-merawa, ope denga masuk ku wari berikutna, ope denga erpagi-pagi, mislah kam pepalem pusuhndu. Gelahna ola tersimpan berhari-hari, janah la nambahi pinakit ku tengah-tengah kegeluhenndu. E makana selanjutna, ola nangko nina. Ya, enggo jelas ya, ola nangko i bas undang-undang, tapi mungkin i bas Indonesia enda pe, ya, itu jelas ya, tidak mencuri. Selanjutna pe, ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, nina. Enda perbahanenta si rusur erbahanca ceda ate Kesah Dibata. Ya, enda kuakap pe perbahanen si ndekah. E makana bagem si ijelasken oleh Paulus kerna pengerana bage pe perbahanen si ndekah. E makana ate Paulus i bas nehken suratna enda pe, labo terjeng man perpulungen Epesus ngenca, labo terjeng man kerina kalak si tek si tading i bas Epesus, tetapi man kita kerina i bas paksa genduari enda pe harus menjadi kegeluhen si mbaru. Kai kegeluhen si mbaru i jenda? Kepeken harus lit pengerana si mbaru. Berarti kebalikan daripada pengerana si ndekah, ya. Adi ndai kita ngerana la turi-turin, gundari marilah sibelasken, ya, kata si erguna. Ya, kata si erguna. Kuakap adi mbelasken kata si erguna jenda, kuakap enggo sipahami, ya. Uga kin kalimat si belasken e, pengeranata e, jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. E makana selanjutna, nuriken kata tuhu. Ya, nuriken kata tuhu. Enda, ya, i bas paksa genduari enda melala kal, ya, hoaks-hoaks, ya, bertebaran di mana-mana. Jadi, jangan kita cepat sekali percaya, tetapi marilah sisik-siki lebe, ya. Mungkin satu statement, ya, yang kita dengar ataupun kita lihat itu sisik-siki lebe. Ya, gelahna ula kita banci ndabuh ku bas berita-berita hoaks. Jadi, marilah sibereken kata tuhu. Janah selanjutna pe i bas perbahanen si mbaru. Enda kuakap si pentingna kal, ya. Si nimaksud i bas temanta, i bas kita er-PA Mamre i bas wari enda. Nina si pertama lebe, perbahanen si mbaru enda kepeken, erdahinlah alu payo, nina. Gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten, nina. Kepeken i jenda, ya, si niterangken oleh Paulus i jenda, kita harus erdahin alu mehuli. Ya, si pertama lebe, guna kai kita erdahin alu mehuli? Guna keperlunta, guna encariken keperlunta. Kuakap kita kerina, ya, kam kerina erdahin i jenda paksa genduari, ngasa genduari kam erdahin enda, kuakap si pertama lebe guna mencukupi kebutuhan, kebutuhan keluarga, ya, kebutuhanndu pribadi secara pribadi. Guna em kuakap kam erdahin. Ya. Janah selanjutna pe i jenda si terangken oleh Paulus kepeken, erdahinlah ia alu mehuli, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Guna nampati kalak si i bas kepiceten. Kepeken, labo kita erdahin enda, labo terjeng pribadinta ngenca. Ya, sebab adi kita terjeng pribadinta ngenca, terjadi keegois. Ya, terjadi keegoisan. Tetapi si terangken Paulus i jenda, enda pe harus, ya, guna nampati temanta, guna nampati kalak si bas kepiceten. E makana, i bas temanta erdahin alu payo i jenda. Kuakap i jenda, ya, enggo melala, ya, si dat kepeken i bas kita erdahin enda, la terjeng dirinta saja ngenca, tetapi enda pe harus, ya, terjeng man kalak si deban pe. Harus man kalak si deban pe, itu harus berarti pendahin si nilakokenta e. E makana man banta kerina pe Mamre, ya, man bandu kerina Mamre, i jenda ibuat kami, ya, i bas kita erdahin e pe, ya, harus berbeda, ya, cara kita erdahin ras kalak si deban, ya, ras si la anak-anak Dibata, si la kalak Kristen. Mungkin adi ngerana kerna erdahin i jenda, bagi si kukataken i bas perleben ndai, kam enggo mungkin melala pengalamanndu. Ya. Janah enggo piga-piga kali pe bahan pekan-pekanta, i bas kita er-PJJ melala ngerana kerna erdahin. Jadi ateku ngatakenca, i bas kita temanta erdahin alu payo enda, haruslah kita berbeda cara kita bekerja dengan orang lain, ya, harus kita berbeda. Ya, bagi kataku mungkin pernah finger i bas kita, i bas kantor mungkin, ya, itu hanya berguna, ya, untuk orang-orang yang tidak taat akan waktu. Tetapi apabila kita makeken, ya, cara erdahin Kristen, kuakap labo kuakap perlu finger. Ya, bagi. Soalnya kita datang tepat waktu, la kita curi-curi waktu i bas kita erdahin e. Janah melala denga contoh-contoh si banci sipake i bas kegeluhenta, ya, i bas kegeluhenta, i bas cara erdahin enda. Mungkin, ya, korupsi. Ya, adi ngerana kerna korupsi enda, ya, kita kerina nggo sieteh, ya, uga kin, ya, erdahin enda, ya, harus memang murni, benar-benar tanpa korupsi. Ya, bagi. Soalna adi korupsi pe kita da kam, enda maba kiniberaten ku tengah-tengah kegeluhenta. Ya, maba kiniberaten. Kuakap enggo siangka maksudku kai maba kiniberaten ku tengah-tengah kegeluhenta. Bali bagi erjudi. Melala pe kita menang, melala pe kam menang adi erjudi da kam, labo tehndu ku ja sen nai kerina. Labo nambahi kinibayaken i bas kam adi kam i bas menang alu erjudi. Ya. E makana ipersingeti ka kita ngulihi uga kin kita si niterangken oleh Paulus, ya, i bas kegeluhen, ya, merubah kegeluhen si ndekah enda ku bas kegeluhen si mbaru. Ya. Adi mbarenda kam erdahin alu malas-malas, ya, enda harus kam erdahin alu ertutus ate. Ya. E makana si terakhir i jenda, isi ate kami nerangkenca i jenda telu poin, ya, telu poin si menjadi poin penting i bas PA Mamrenta i bas wari enda. Si pertama lebe, i jenda mungkin, ya, arah kita erdahin enda, ya, arah kita erdahin enda, enda min erbahanca kita berarti, ya, dirinta enda memiliki arti hidup i bas kita erdahin e. Ya. Labo terjeng memiliki arti hidup man dirinta ngenca, tetapi man kalak si deban. Bagi nina Paulus ndai, haruslah erguna pendahinndu man kalak si kepiceten. E makana i bas kita erdahin enda pe, kita harus banci nampati kalak. Nampati kalak si deban i bas kepiceten. E lebe si pertama. Si peduaken, si peduaken i jenda kerna kinibayaken, tapi bayak, ya. Bayak labo salah, ya. Tapi i bas encariken e harus tetap silakoken alu kinibujuren. Melala bayak, ya, para orang-orang di luar sana melala kal si bayak, mungkin kita sieteh nge, bagi si begi nge berita nai, bayak ia perbahan korupsi, ya, bayak ia perbahan penindasan, ya, banyak, melala, melala contoh. Mungkin lalan ka pe contoh si itehndu asangken aku. E makana kinibayaken enda labo salah. Tetapi enda harus ilakoken alu kinibujuren. Ya, ditutus kin atendu erdahin, naik pangkat kam, ya, naik ka gajindu, bayak kam, enda hal si positif. Tapi ula lupakenndu kalak si bas kinipiceten. Janah si terakhir, si peteluken enda ngatakenca adalah, adi kita erdahin enda, ya, labo soal kai dahinna, i ja inganna, asa kai gajina, tapi harus sisadari kepeken adalah, i bas kita erdahin e, e merupaken pendilo Dibata man banta. I bas ketutusenta erdahin enda, enda ngatakenca kepeken, ya, kita i bas nembah man Dibata pe, enda enggo alu tutus silakoken. Ya. Gelahna ula kita terjeng erdahin enda, terjeng rutinitas belaka. E makana, ateku ngatakenca man banta kerina, nikmatilah pekerjaan yang sudah Anda lakukan. Ya, nikmati itu. Janah tetap semangat. Ya. Aminna i bas paksa genduari enda pe, ya, mungkin melala kita si erdahin i bas rumah saja, ya. Mungkin melala kang kalak si nganggapsa, "Aduh, ini adalah waktu liburan." Ya. Ula bage. Ya. Tanggung jawab kita selaku kita orang Kristen, selaku kita si enggo ngaloken pendahin enda, harus tetap silakoken. Aminna i rumah pe. Ya. Man banta kerina si erdahin i bas pajak, ya, erbinaga. Aminna i bas paksa genduari enda pe situasinta si bagenda rupana mungkin kurang pelangganndu, tetapi tetap syukurilah itu. Apabila ilakokenndu enda alu tutus, tetaplah kam. Pasu-pasu Tuhan e tetap maler ku tengah-tengah kegeluhenndu. Tetap ipasu-pasu Tuhan i bas kam erbinaga e pe, ya. Jadi, bagem i bas temanta erdahin alu payo enda. Kuakap banci sidahat, ya, i bas kuan-kuanen ndai pe ngatakenca, ya, pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Janah erdahin erbintuas, labo nambahi kinibayaken. Ya, enda ngajarkenca gelahna kita tetap semangat. Janah tutus i bas kita erdahin enda. Gelahna banci min kita erdahin enda menjadi seorang profesional. Ya, gelahna maba kiniulin ku tengah-tengah kegeluhenta, janah kita menjadi pasu-pasu nandangi kalak si deban i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah jabunta, terkhusus pe i tengah-tengah gerejanta. Makana selamat erdahin alu payo man bandu kerina Mamre i ja pe ringan. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo idengkehken kami, janah enggo iorati kami kerna kataNdu, Tuhan. Uga iajarindu kami, gelahna banci kami erdahin alu payo, Tuhan. Memang melala tantangen-tantangen si harus ihadapi kami, terkhususna pe i bas jaman modern, i bas paksa genduari enda. Melala hal-hal si erbahanca makana kami tergoda guna kami lanai erdahin alu tutus. Tetapi arah bahan kami PA Mamre i bas wari enda, ipersingeti kami ngulihi Tuhan, gelahna banci min kami erdahin selaku kami anak-anak Tuhan, selaku kami kalak si Kristen, harus banci erdahin, harus berbeda cara erdahin kami, janah enda nuduhken bahwa kami anak-anak Tuhan. Bagem Tuhan, i bas paksa genduari enda pe melala situasi, ya, melala permasalahan-permasalahan terkhusus i tengah-tengah doni enda pe pandemi virus corona. Enda erbanca melala kami erdahin, si mungkin erdahin i rumah saja pe Tuhan. Tapi enda pe berekenNdu semangat man kami kerina. Gelahna banci min Tuhan, aminna kami erdahin i rumah pe, banci tetap ilakoken kami dahin kami enda alu tanggung jawab kami ngelakoken pendahin enda. BerekenNdu semangat si tuhu-tuhu man kami kerina, Tuhan. Bagem Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu kerina kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, sebabna reh kami erkelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Ya, gundari seh kita ku bas nehken persembahenta, e makana i bas nehken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343, Pasu-pasu i bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina, persembahen atendu ngena, pakelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, bas nutup PA Mamrenta, ya, tetap sipuji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 374, Yesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Ya, terpuji Tuhan, i bas kita enggo dung ngelakoken PA Mamre i bas wari enda. E makana, Tuhan tetap si masu-masu kita, aminna kita kidauhen pe bagenda rupana, tapi kita iperjumpaken i bas video enda, gelahna banci min kita tetap ngelakoken, ya, PA Mamre i bas jabunta masing-masing. E makana Tuhan si masu-masu kita kerina, janah ula kita lupa men-subscribe, ya, channel YouTube Runggun Jambi si bagi si enggo ibegindu i bas grup-grup WA ras si debanna pe. Tuhan si masu-masu kita kerina.